Tini ang prai o patimung ongkha 9ta o. Ang ani important meeting ba channel ni coverage ni tui no yang Anandanagar digi ni, Anandanagar digi o thanng tongmani. Yang ni ta, Aguli ni. Phiya ba omo BBM college bwskang o achomsa ang twrwk twrwk no chalokjak khoroksa wanjwi bosong ni takhuk. Belai kheno bike speed bai chalogwi phai bo yang Agartala digi thang tongmani. Prai 10 meter hai bo slip klaiwi, jemon filmi style, bike bai jemon film rogo bahai khe klai so khe thang bai, yama khe phai ani gari o thutai rw phaikha. Tei ani gari ni tyre o boni double stand habwi thangkha, phati thangkha, ani tyre blast wngkha, tei tyre ni je ring amo bo derai thangkha, ani doga bai thangkha, bwskang ni yagra digi ni fog lamp ni tola ni visor bai kha fog lamp thangkha. Hingkhe omo hai ya, bo bo kisa dukhu mankha bo klaima ba, jehetu bike bai ba, bo dukhu mankha, situation omo hai wng thangkha, bwtwi bwtwi mane khub hamya, khub sitra. Bongni borok no borok side khlai thlangkha, tabo ang saichung oro no bachajak, tabo police case o thangna da na oro thangna da, amo hai bamo. But omo no ang kwcharna muchungo, ang khoroksa norok ano saibo mano, ang khoroksa TV channel ni ojama. Phiya ba omo hai situation o ang se injustice mai ang thango situation o omo hai thai o hwnkha khe, tei haste ni joto lukurok normally tongnai rok borok bahai khe justice manai, belai kheno uana o hoja tongwi bo nijini chaya bo nijino dusi wng tongo. O ha o, o achaima ha o bwswk jora wngwi thangkha, hai khe chini tam tong si, belai uana o. Tabo ang bwswk jora tei justice mannai manya, amo chwng police case o da thangnai thangya amo nainai, tobkhe ani khoti to prai 25,000 ni ai thangkha, bini to mungsa ya, just only 500 rok ni rok thangkha na bini chaya bai. Nono buna nai hini sabo? O, oro phaiwi achomsa bike rok bai bathagwi kuthum kha. Borok kuthumwi belai kheno khub sitra saka ano bwtwi bwtwi khub sak ham naiya. Phiya ba ani dari tei ani gari o bo slip tanwi kaslik thutai mane bo anro kwchaya hwnkha khe bo tini o swngcharo to tongla khamu. Tobo se omo hai munsu kota, chwng le munsu hwnwi, mane apply khaio borok omo hai khlaiya. But je bike thutaijaknai mungsa saya, bo loge loge bono sakham nogo tlang thangkha, je third person je phainai bongni bosong rok. Belai kheno dukhu nango tini ang hai. Mane omo hai thaio. Belai kheno uana omo hai pati rok. O dukhu manai rok ni family tei khe tam no hing salai khe nang? O dukhu manai rok ni family sao, chwng buini nogo se muni tongjao, bike bo, bo samung tango hwnwi khoksa khongnwi khe hai kheno installment bai 5 bosor ni khe pai rwmani. Chwng le khoti puron rwi mangla, police case o ta thangchi di hwnwi buma phai ano yatiko klai khulum paikha, khoma san paikha. But ang aswk bai ani 25,000 thangjak, ta borok ni borok thangkha, ang saichung oro klaijak. Norok nugwi mankha na bwskango, eko ani gari tyre phatijak, oro ni visor joto urijak, tei fog lamp doga thangkha. Tabo ani je important coverage tongmani amo bo ani joto thangjak. Mane tamni sanai, ang hoja tongo, ang no jotono hoja tong di hinwi sao, but tini ang haino omo hai incident wng thangkha, but ang khoti puron mungsa manya, tao police case o thangnani baidho no ma wng sinai. এটা হইতাছে কলেজ টিলা বিবিএমসি কলেজ। আচ্ছা, এখানে কি হয়েছিল? এখানে একটা ছোটখাটো একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়। হ্যাঁ। আচ্ছা, এরপরে আপনি কি কি দেখছেন? আমি দেখছি, আমি বাড়িতে ছিলাম। হ্যাঁ। হঠাৎ করে একটা আওয়াজ শুনলাম, আওয়াজ শুনলে বাইরে গিয়ে দেখলাম যে একটা গাড়ির সাথে একটা বাইক লাগিয়ে, ওইদিকে একটা ডান দিকে একটা রাস্তা গেছে, রাস্তাটার এই জায়গাটার ভিতরে বাইকটা পড়ে রইছে। আর বাইকের এমন অল্প একটু একটা ব্যথা পাইছে। অনেক কে কোন দিকের থেকে আইতাছে বা যাইতাছে, এটা কইতে পারি না। আচ্ছা। এরপরে তো দেখলাম যে বাইকের মালিক আইলো, যে অ্যাক্সিডেন্ট করছে, তার মা আইলো, মা এসে আবার গাড়ির মালিক যে তার সাথে কথা কইলো, কথা কইয়া সেটা এরপরে তাদের এই যে বাইকও গেল গা, ঠেলাটাও গেল গা, এরপরে তা আর কইতে পারি না কিছু। আচ্ছা, এখানে কিছু লোক বলে আছে, এরা ওই কিছু রাগারাগি কথা বলতেছে। না, তাই এই যে সেই জায়গাটা আমি পাইছি না। আচ্ছা।